Apo masalah, Da? Ndak ado masalah awak jo Uda, Da. Ndak ado, Uda ndak namuah pakai pitih sagalo lai, Da. Hah? Semua rekan-rekan kembali ke jalan raya untuk melakukan tindakan. Segera, segera kembali. Honda, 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 ndak muih di, yo. Honda. Masalah lai. Apo masalah, Da? Ndak ado masalah awak jo Uda, Da. Ndak ado, Uda ndak namuah pakai pitih sagalo lai, Da. Hah? Ni pitih awak ndak ado masalah tingga lai, Da. Itu nan awak bawa ka Pakanbaru lai. Emang awak nan ngecek ang? Apo ni? Manjarak ang. Manjarak ang. Manjarak ang, manjarak ang. Baliak, baliak. Itulah. Baa mangecek Uda, Da. Hah? Tibo tingga pitih ka pakan lai, Da. Pantek kan bisa, bara dimintak kan bisa kurang tu anjiang. Basindak siang mah. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.